Всем салют. Бу видео мурожаатан Россиядан келген соқолли боллага, Анжан жүргөнлөргө. Мошинаны Бостонда юстаны берип кетип, кетиясам бит ача соқолли жок. Кемаи битасы жоолук деп берин деп ача вактым жок десем. Полдан айтыда еңгіден не көрсәті әкпі сен әкпі терроризм бөлімеден ма деп тұр ішкәрі әкпі үшінші этажы терроризм сақалдапты дейді сен шырағалай жатырын десем бірін сізілі орды ташқарды кен селіләш көт селілімен жатырын десем кішкінәмізден қауласан селілігі чаттосын әке деймен деп мен әне сақалда олды ең шықарды қатырашан әке елді Assalamu alaikum. Şimdi var diye. Aşı aşı. Çümen tane yendi. Hayır. Aşı sokağa koyup terörist oldu. Daha olası. Ulan ne zarar eder. Tavba yok ki o şeyde bilmem. Çıkar ya. Ama o terörçü. Uğradığımı, sökerdiğimi, bro, neyle bile işi yok. Hiç mi yoldan gelmiyor. Yeah.